Kole pē ʻo ʻilo, ʻasi mei kuli, ʻa mei kuli. Kae ʻatā ko e fatongia tuʻa ko ē. Fatongia hono ua e siasi ʻo Meʻa Fungani, ʻo ʻai ka te, ʻo ka te, taulanga. Fakafofonga ia tuʻu eni, kae taki e youth, fakaongotāmaki, kae taki e makapolunga talavou naʻe kau ai ʻa Mana mei langi. Ko e fakakoloa ia e pili, ko e ō mai ʻa e youth, fai ʻa e tatau fakaʻosi ʻa Mana. Ko e ʻosi ko e fakafāmili fai lotu, pehē mai hoa e tokoni siaseta mālōlō, maʻu e matāhine. Ko e fakatonu atu, ʻikai ʻoku maʻu e tamasiʻi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe Mana, kuo ʻosi kotoa e akonaki fakafolofola ia, ʻoatu e kau faifekau tokolahi, fakatekinikale eni ʻoku hū atu ai. ʻOmai pē ia ʻemau kau taki muʻa. Ko e suffering ko ē naʻa ku talanoa ki ai ko ē faifekau. Ko e sai pē ko ē mo e fai ko ē ʻa Tāpuaki Mata, ko e ʻikai ke pehē suffering. Ko e fakapulipuli ia. Ko e tai ko e meiti pē ko ē mo e fai ko ē ʻa Tāpuaki Mata, ʻikai ke toe suffering ia. Ko ʻemau tala ē ʻo mau kolo. Ka ko e fakakātoa, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu e youth mai. Ko e ongo tohi pē, ʻoku ʻi ai. Ko e tohi pē, ʻe fai ko e taulanga. Ko e tohi pē, ʻe lava, ka taki koe, ke ke tuʻu ko eni, ke ʻapi ko e fakamaau ke ko e tuʻu. ʻE leva malanga. Mālō, mālō e lea, mālō. Kole fakamolemole. Kole muʻa ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu. Fakamolemole atu pē ki he houʻeiki na pele ʻa e ʻAfio. Silo loki pē kune, naʻa tau ko fai pa sisi. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē tala fakatapu. Mau fakatapu, fakatapu e kau. ʻOku kole ke u hanga pē. ʻA e fakakakato muʻa ki he fatongia ko eni. ʻI he kāingalotu, ʻi he ʻApiasi Metotisi Tonga, ʻo pehē mei muʻa, ʻe ako mea ko Fungani. ʻE, kimuʻa ia, ʻo fanongo pē, nofo pē ʻo fanongo ki he ngaahi lea, pea ʻoku ʻi ai foki ʻetau fakahua ʻo pehē, ʻo fotu pē ʻa ua ka ngalo atu foki. Ko e fanongo ki he ʻuluaki lea naʻe fai ʻe Tevaga. Ko e kiʻi motuʻa ia naʻe fakahoko ʻa e fatongia kole mali ko ē ʻa e fakahoko ʻa au. Pea ko e fakamolemole atu pē ki he fāmili ʻo Manavilangi. Ko e ʻaho ko eni ʻoku tala ai hotau ʻuhinga ʻi he ngaahi tuʻunga fale. Ko e motuʻa ko eni e kui ʻa Manavilangi, ʻa Sēmisi Ula Fonua, ko e tupuʻanga. Sēmisi Fonua ke haʻu ki Hangana ʻi he maʻu ko Peleʻunga. Naʻe mali pea mo ʻOsipini ʻo Nuku. ʻO ʻi ai ʻena fānau toko ua. Ka ko e mali fika ua, naʻe mali mo ʻOsipini ʻo Fuamanunga. ʻA ia ʻoku tupu ai ʻa Sēmisi Ula Fonua. Ka ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ko e mali tolu. Ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa naʻe fakahoa ʻe Tuʻi Hangana ko Hiko Taulanga. ʻOku kaungā kau e siasi ko eni ʻo Mani. ʻOku siasi fakataha pea mo e hoa ko eni. ʻOku ʻaho ni, ko e ʻaho e vale ʻi he tama. ʻOku ke ʻilo Mana, ʻoku fakaʻamu ange pē ke ke hoko ki he muʻa ʻo ui ko ia ʻo muimui ʻo. Ange pē ʻoku ke fanongo ki he tala naʻa ku tuku atu. Ko e fāmili ko eni toutou mali. ʻOku ke ʻilo ko e ʻaho ni, ka maʻu mo e fekau, ke tuʻo taha ke maʻu. ʻOku kole fakamolemole. pē ʻoku nofo, ko e hangē pē ʻoku ngali hangē siva e mamanaki. Taʻu ʻe taha, tatau. Ke fakatūʻuta e toa ʻo taha ia. ʻA ia ʻaho ni, kuo hoko tonu e misi. Ko e fakamolemole, tuku ke tau fakangata tau fatongia e meʻa ʻoku. ʻOku kole ke u hoko atu muʻa e kiʻi fatongia ko eni mei he ʻapiasi. Meʻa ʻoku fungani. Ko e kiʻi ʻuhiki ko eni, ko e lele mai mei he ʻapi ko Fungasi, mei ʻUlutolu, mei Vai ʻo Tau. Ko e fānau tama eni, mei he paepae ʻo Teleʻa. ʻOku moʻoni ʻetau fakahua ko ena mei he kolo Ngatuvai, ko e siʻi pē hoto lofaetai, ka ko e veʻeveʻe eni e fai. Ko e fakafofonga atu ʻe he fefine ko eni, ʻa e tauʻolunga, ko e mau fakahā atu ke mau fakaʻapaʻapa e mana kau mana. Ko e ke mau meʻa maʻu, sili maʻu e koloa ko e ke mau maʻu. Ka ko e huafa pē ʻo e ʻOtua, ko ia pē ʻoku mau fakamolemole ke fakahā ʻemau ʻofa atu kiate kimoua, ko e teuteu e fakafāmili ko ʻoku fai. Leva lava. Ko e fakamolemole atu mana ko mau, ko kakato meʻa mai mo ku e teki ko e meʻa sai tau ngā, ko au na ko mari. Atu.